Woi, bukan Goreng nak makan lo, panek mambawa. Lah. Alah. Itu nonok, kompom pajak dulu, urang di Rasu Metong. Ah, beko